เรียนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศทุกท่านค่ะในนามของรัฐบาลไทยฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีชองมะเอโรในการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของรัฐบาลไทยเพื่อกระชับความสัมพันธ์และก็ความร่วมมือในด้านต่างๆระหว่างประเทศไทยและฝรั่งเศสซึ่งท่านนับเป็นนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสคนแรกที่มาเยือนไทยอย่างเป็นทางการในรอบ23 ปีซึ่งดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและเป็นยินดีเป็นพิเศษที่ได้ต้อนรับคณะท่านนายกรัฐมนตรีเอโรที่ประกอบไปด้วยรัฐมนตรีสมาชิกรัฐสภารวมทั้งผู้บริหารจากบริษัทชั้นนำหลายๆรายและในโอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสก็ได้ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยค่ะและดิฉันได้เคยจากที่ดิฉันได้พบและหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีในโอกาสที่ได้เดินทางไปเยือนฝรั่งเศสเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้การพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาในวันนี้แสดงให้เห็นถึงพลวัตของการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์และมิตรภาพที่แนบแน่นระหว่างไทยกับฝรั่งเศสอย่างแท้จริงซึ่งจะช่วยในการสร้างความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจระหว่างทั้งสองประเทศเพื่อที่จะส่งเสริมความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและการสร้างงานให้เกิดขึ้นในทั้งสองประเทศนอกจากนี้ไทยและฝรั่งเศสก็ต่างเป็นประเทศสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรปอีกทั้งมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยกันในการผลักดันความร่วมมือระหว่างอาเซียนและสหภาพยุโรปพร้อมกับพัฒนากรอบความร่วมมือในการประชุมเอเชียยุโรปดังนั้นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนี้จะช่วยในการส่งเสริมความสัมพันธ์ในทั้งสองภูมิภาคอีกด้วยเช่นกันค่ะและในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาดิฉันมีความยินดีที่จะเรียนว่าเรามีความคืบหน้าในความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะด้านการลงทุนที่เพิ่มขึ้นโดยนักลงทุนฝรั่งเศสในไทยและโดยนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนในฝรั่งเศสว่ามีบริษัทเช่นบริษัทมิชลินของฝรั่งเศสก็ได้มาลงทุนเพิ่มเติมมูลค่ารวมกว่า87 ล้านยูโรหรือ 3,500 ล้านบาทและทราบมาเมื่อวานนี้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและกิจการค้าร่วมซึ่งมีบริษัทอาร์มสตอมอยู่ด้วยก็ได้ร่วมลงนามในสัญญาจะซื้อและจ้างก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าพระนครเหนือชุดที่2ซึ่งมีขนาดกำลังการผลิต850 เมกะวัตต์นอกจากนี้บริษัท AA ของไทยก็ได้เข้าไปซื้อโรงงานผลิตกระดาษในฝรั่งเศสในเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยซึ่งก่อให้เกิดการสร้างงานในทั้งสองประเทศที่สำคัญได้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นทั้งนักลงทุนทั้งสองฝ่ายที่มีต่อกันโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกกำลังเผชิญกับสิ่งที่ท้าทายต่างๆมากมายดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการเยือนของพระท่านในครั้งนี้ที่ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมโดยมีการลงนามความตกลงถึง5 ฉบับซึ่งครอบคลุมความร่วมมือในหลายด้านทั้งการศึกษาการวิจัยสาธารณสุขและความร่วมมือด้านกลาโหมของไทยและฝรั่งเศสการลงนามในความตกลงด้านการป้องกันประเทศระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนี้จะช่วยในการส่งเสริมความร่วมมือด้านการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์การวิจัยการพัฒนาการทหารระหว่างทั้งสองฝ่ายซึ่งจะช่วยในการส่งเสริมหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ทั้งสองประเทศเช่นเดียวกันส่วน MOU ด้านการวิจัยก็จะเน้นในส่วนของการเกษตรเพื่อการพัฒนาและช่วยส่งเสริมความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเกี่ยวกับการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมทางการเกษตรการผลิตและแปรรูปอาหารควบคู่ไปกับการควบคุมโรคในสัตว์และชีวพลังงานเป็นต้นสำหรับการหารือในวันนี้ดิฉันและท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหลากหลายประเด็นเช่นประเด็นในเรื่องของความร่วมมือด้านเศรษฐกิจซึ่งดิฉันได้เน้นย้ำกับพระท่านนายกรัฐมนตรีว่าถึงศักยภาพของเศรษฐกิจและความพร้อมของไทยที่ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคในขณะที่ยังมีหลายๆโครงการด้านโครงการสร้างพื้นฐานที่จะสามารถที่จะรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศและภูมิภาคอาเซียน
รวมถึงการส่งเสริมในการเชื่อมโยงภูมิภาคของเอเชียใต้สู่เอเชียตะวันออกโดยผ่านลุ่มน้ำโขงซึ่งในการนี้ดิฉันก็ได้ถือโอกาสเชิญชวนฝ่ายฝรั่งเศสให้ส่งเสริมบริษัทที่สนใจเข้ามาพิจารณาร่วมประมูลที่โปร่งใสและเป็นธรรมโดยฝ่ายไทยจะให้ความสำคัญในเรื่องคุณภาพความปลอดภัยเป็นหลักและนอกจากนี้ดิฉันได้แจ้งว่าฝ่ายไทยก็ยังมีแผนที่จะตั้งนิคมอุตสาหกรรมอากาศยานและศูนย์ซ่อมอากาศยานให้เป็นรูปธรรมซึ่งรวมหมายถึงคลัสเตอร์อุตสาหกรรมอากาศยานตั้งแต่การผลิตการซ่อมบำรุงและการบริการนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังเห็นความสำคัญของการผลักดันในการเจรจาความตกลงการค้าเสรีไทย EU อีกด้วยสำหรับในส่วนสถานการณ์ภูมิภาคนั้นดิฉันและท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้หารือในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะการพัฒนาการในประชาคมอาเซียนสิ่งที่ท้าทายที่อาจจะส่งผลต่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาครวมถึงความจำเป็นที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันเพื่อรักษาบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชากรในภูมิภาคต่อไปในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสก็เห็นพ้องกับดิฉันถึงบทบาทการนำของอาเซียนในการรักษาบรรยากาศดังกล่าวในส่วนของยุโรปนั้นดิฉันก็ได้ชื่นชมพัฒนาการของสหภาพยุโรปซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการแก้ไขความท้าทายทางด้านการเงินและย้ำว่ายุโรปเป็นเสาหลักสำคัญของเศรษฐกิจโลกเสมออีกทั้งเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของอาเซียนและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกสุดท้ายนี้ฉันขอเรียนอีกครั้งว่าประเทศไทยยินดีต่อการเยือนของพระท่านนายกรัฐมนตรีเอโรในครั้งนี้ซึ่งเป็นการเยือนที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและเป็นการยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสได้มีการพัฒนาจากพื้นฐานสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ที่มียาวนานกว่า300ปีกลายเป็นความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่มีค่านิยมและผลประโยชน์ร่วมกันในด้านต่างๆและจะพัฒนาสืบต่อไปยิ่งขึ้นไปในทุกๆมิติและทุกระดับตามเจตนารมณ์ที่มีร่วมกันของทั้งสองประเทศค่ะขอขอบคุณและในโอกาสนี้ขอเชิญท่านนายกรัฐมนตรีเอโรกล่าวในลำดับต่อไปค่ะMerci Madame la Première ministre, Mesdames, Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les parlementaires, Mesdames, Messieurs, d'abord je voudrais vous dire combien je suis heureux d'être ici pour la première fois en Thaïlande, à Bangkok, et ce sentiment est partagé par tous les membres de ma délégation et tout particulièrement les deux ministres qui m'accompagnent, Madame Nicole Bricq et Madame Yamina Benguigui. J'ai eu le plaisir, Madame la Première ministre, d'échanger avec vous à l'occasion de la réunion que nous venons de tenir. Et c'était la deuxième fois en 6 mois. La première fois, c'était à l'occasion de votre visite en France, où nous avons d'ailleurs signé une déclaration conjointe de coopération dont nous avons déjà pu mesurer le bilan. Je vous ai demandé de bien vouloir transmettre à Sa Majesté le Roi mes vœux de bonne santé et de lui transmettre un message d'amitié du président de la République française, M. François Hollande, qui m'avait d'ailleurs demandé de lui transmettre un message écrit. Et en effet, vous l'avez dit, c'est la première fois depuis 23 ans qu'un Premier ministre français vient ici en visite officielle. Nous venons de faire un tour d'horizon de nos relations bilatérales et force est de constater qu'elles sont excellentes. La Thaïlande est pour la France un partenaire majeur en Asie du Sud-Est. Nos deux pays, vous venez de le rappeler, sont liés par des échanges culturels, éducatifs, scientifiques, d'une grande intensité. Et sur la scène internationale, nous partageons un égal attachement au multilatéralisme, au règlement pacifique des différends et au respect de la diversité culturelle. Je me réjouis d'ailleurs de l'intérêt que porte la Thaïlande à la langue française, puisque vous êtes membre observateur de l'Organisation internationale de la francophonie, et notre partenariat s'étend naturellement aux échanges économiques. Ils augmentent
et cela au bénéfice mutuel de nos deux pays, et qui font pour la France le deuxième partenaire en Asie du Sud-Est à travers les échanges avec votre pays. Les exportations françaises vers la Thaïlande ont atteint plus de 1,8 milliard d'euros l'an dernier. 350 entreprises sont présentes dans votre pays et sont prêtes à mettre leur expertise et leur savoir-faire au service des grands projets d'infrastructure dans tous les domaines, et vous les avez mentionnés il y a quelques instants. Nous avons ensemble déjà examiné les opportunités qui existent dans les transports aériens, dans les transports ferroviaires, dans les transports urbains, dans le domaine de l'énergie, de la santé ou encore des technologies spatiales. La France a également la volonté de renforcer sa coopération avec la Thaïlande dans le domaine de la défense. Nous venons de signer un accord intergouvernemental qui offrira un cadre utile dans cette perspective. Nous avons évoqué ensemble la situation en Europe et en Asie du Sud-Est. Grâce à la détermination de la France et de ses partenaires, je l'ai plus longuement développé cet après-midi au forum franco-thaïlandais organisé par la Chambre de commerce franco-thaïlandaise, la zone euro a retrouvé sa stabilité et la priorité consiste aujourd'hui à renouer avec la croissance. Et l'ASEAN, quant à elle, est engagée dans la mise en place d'une communauté économique pour 2015 avec un accent sur la connectivité. Eh bien, la France, l'Union européenne ont vocation à être à vos côtés, aux côtés de l'ASEAN dans la réalisation de cette ambition. Elle souhaite négocier avec plusieurs pays d'Asie du Sud-Est, dont la Thaïlande, des accords de libre-échange. Vous m'avez fait part de votre décision de principe pour préparer cette négociation et qui permettrait, dans un souci de juste échange, de réciprocité, de règles transparentes, comme vous venez de le souligner, de donner une nouvelle dynamique à nos relations et nos échanges économiques. En tout cas, la France et la Thaïlande prendront toute leur part, j'en suis convaincu, à la réussite de ces futures négociations. Madame la Première ministre, Mesdames, Messieurs, nous avons profité de cette rencontre aussi pour évoquer la situation au Mali et les raisons de l'engagement de la France. Et je vous remercie de l'attention que vous avez apportée à cette décision. Voilà, Madame la Première ministre, cette visite s'achève et je dois vous dire que j'en suis particulièrement satisfait et que je rentrerai en France demain matin pour participer à la réunion du Conseil des ministres et j'aurai l'occasion, dans la communication hebdomadaire sur la situation internationale, de faire un rapport devant le président de la République et l'ensemble des membres du gouvernement de cette visite ici. Et je puis vous dire que ce rapport sera extrêmement positif et encourageant. Et je tiens encore une fois à vous remercier pour la chaleur de votre accueil et vous dire le plaisir de vous avoir rencontré à nouveau ici, en tout cas après votre visite à Paris, dans votre pays, à Bangkok, dans votre capitale.และในโอกาสนี้จะเปิดโอกาสให้ท่านสื่อมวลชนได้ซักถามคำถามโดยขอให้ท่านแจ้งชื่อและสังกัดด้วย Maintenant nous passons aux questions et réponses. Vous êtes prié de vous présenter avant de poser la question, s'il vous plaît. Merci. Pierre Glachan, Agence France-Presse. J'ai une question à Monsieur le Premier ministre, ainsi que, si vous le permettez, à Madame la Première ministre. Quelles sont vos attentes sur la prochaine ouverture des négociations sur une zone de libre-échange entre l'Union européenne et la Thaïlande? Merci. ก็เรียนว่าไทยเห็นความสำคัญในเรื่องของการเจรจา FTA นะคะโดยเฉพาะไทยกับ EU ก็เชื่อมั่นว่ากลไกนี้จะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับทาง EU ได้เติบโตขึ้นซึ่งขณะนี้นะคะขั้นตอนก็ผ่านการเห็นชอบจากรัฐสภาแล้วเราก็เชื่อว่าในครึ่งปีแรกของปีนี้จะสามารถที่จะเริ่มในการเจรจาได้ค่ะ
Confiant dans l'avenir de ces négociations. Vous savez que pour préparer un accord de libre-échange, il faut d'abord commencer par un exercice préalable qui s'appelle en bon français le scoping, mais comme nous sommes membres de l'Organisation internationale de la francophonie, je vais dire que ça s'appelle aussi en français le périmétrage, c'est-à-dire la définition du champ de l'accord. Eh bien, ce travail a été fait et il a été conclu fin 2012, donc c'est une première étape très importante et qui est donc franchie. La prochaine étape consiste pour les États membres, donc en l'occurrence pour la Thaïlande, à confier à la Commission un mandat de négociation. Et dans l'entretien que nous venons d'avoir avec Madame la Première ministre, elle m'a fait part de son accord de principe et de l'accord de son Parlement. Et je souhaite pour ma part que ces négociations puissent avancer et pour arriver à un accord bénéfique pour les deux parties. Et à chaque fois que nous en avons maintenant l'expérience, que des accords de libre-échange ont été conclus et que les phases préparatoires ont été menées de façon rigoureuse pour aboutir à un accord équilibré, eh bien, cela a été bénéfique pour la croissance dans chacun de nos pays. On voit la qualité des relations économiques entre la Thaïlande et la France, mais là, nous pouvons franchir un nouveau palier dans le cadre du principe du juste échange, avec toutes les clauses nécessaires pour vérifier si, étape après étape, si bien sûr les engagements sont tenus. Mais je suis convaincu que nous aboutirons à un accord et qu'il sera bénéfique pour la France comme pour la Thaïlande. Louise Baudet, France Info, bonsoir. Monsieur le Premier ministre français, question de politique intérieure si vous le permettez. Diriez-vous, à l'instar de votre ministre du redressement productif, que la fermeture de l'usine PSA d'Aulnay est inéluctable? Et partagez-vous son souhait que l'État entre au capital de Petroplus comme actionnaire minoritaire afin de favoriser la reprise de cette entreprise? Je ne voudrais pas être discourtois avec nos hôtes et évoquer des questions de politique intérieure française ici. Mais s'agissant d'une question économique et avec des conséquences sociales, je dois vous dire que le dossier Petroplus, qui est un dossier très difficile, fait l'objet de nouvelles décisions du tribunal de commerce. Ce soir même, à 18h30, je crois, se réunira le tribunal heure française. Et évidemment, je confirme ici que s'il y a un repreneur crédible, et le tribunal le dira, si nécessaire, la France, le gouvernement français est prêt à prendre une participation minoritaire au capital, et je dis bien s'il y a une offre crédible qui est faite, et il faut attendre encore un peu avant de donner une réponse complète à votre question. ขอกราบขอบพระคุณนายกรัฐมนตรีทั้งสองและขอกราบเรียนเชิญสู่งานเลี้ยงอาหารค่ำ Excellences les premiers ministres, nous vous remercions très chaleureusement d'être présents. Nous vous invitons à passer à la salle du banquet. Merci.